Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 432. Aji laga Pavitra Kitab puribole tu Suruti chapters 11 and 12. Suruti chapter 11. Babylon laga ucha ghor. Aru itu pura prithibi te ekta bhasha asile aru ekta kotha. Aru enika hoise, jitia tai khan purab pura biraise, titia tai khan Shinar jaga te ekta pahar nathakia jaga paise, aru tai khan tate thakise. Aru tai khan ekjon dusra ke koise, "Jabo, ami khan ita banabo, aru itu khan thik pura cholabo." Aru tai khan logote pathor nimite ita asile, aru tai khan logote lagabole pani mati asile. Aru tai khan koise, "Jabo, ami khan nijor nimite ekta town aru ekta ucha ghor banabo, ji laga ucha swarg tuk punchibo paribo. Aru ami khan nijor nimite ekta nam banabo, hobo pare ami khan itu pura prithibi te dur dur tak jai jabo." Aru utu malik niche ahise, utu town aru utu ucha ghor sabole, ji manu khan laga bacha khan banaisile. Aru utu malik koise, "Sabi, itu khan ekta ase, aru tai khan sob ekta bhasha ase, aru enika tai khan kuribo lagise. Aru itia eku bi nakuribo tai khan pora, ji tai khan kuribo bhabise. Jabo, ami khan niche jabo, aru tai khan laga bhasha ulta pulta kuri dibo. Titia tai khan ekjon dusra jon laga kotha nabujibo." Titia itu malik tai khan ke itu pura prithibi laga dur dur jaga te khetai dise, aru tai khan utu town banabole charise. Itu nimite itu laga nam Babel matise. Kile koile, utu malik tate itu pura prithibi laga bhasha ulta pulta kuri dise. Aru tate pura utu malik tai khan ke pura prithibi te khetai dise. Shem laga khandan khan. Itu khan Shem laga khandan khan ase. Shem 100 sal asile, aru ban pani laga 2 sal piche Arphaxad ke anise. Aru Shem Arphaxad ke ania piche 500 sal jinda asile. Aru chukra khan aru chukri khan anise. Aru Arphaxad 510 sal jinda thakise, aru Sala ke anise. Aru Shem Arphaxad ke ania piche 500 sal jinda asile, aru chukra khan aru chukri khan anise. Aru Arphaxad 510 sal jinda thakise, aru Sala ke anise. Aru Arphaxad Sala ke ania piche 410 sal jinda thakise, aru chukra khan aru chukri khan anise. Aru Sala 10 sal jinda thakise, aru Eber ke anise. Aru Sala Eber ke ania piche 410 sal jinda thakise, aru chukra khan aru chukri khan anise. Aru Eber 410 sal jinda thakise, aru Peleg ke anise. Aru Eber Peleg ke ania piche 410 sal jinda thakise, aru chukra khan aru chukri khan anise. Aru Peleg 10 sal jinda thakise, aru Reuben anise. Aru Peleg Reu ke ania piche 209 sal jinda thakise, aru chukra khan aru chukri khan anise. Aru Reu 210 sal jinda thakise, aru Serug ke anise. Aru Reu Serug ke ania piche 207 sal jinda thakise, aru chukra khan aru chukri khan anise. Aru Serug 120 sal jinda thakise aro Nahor ke anise. Aro Seruk Nahor ke ania piche 200 sal jinda thakise, aro chukura khan aro chukuri khan anise. Aro Nahor 120 sal jinda thakise, aro Terah ke anise. Aro Nahor Terah ke ania piche 119 sal jinda thakise, aro chukura khan aro chukuri khan anise. Aro Terah 70 sal tok jinda thakise, aro anise Abram, Nahor aro Haran. Terah laga khandan khan. Itya itu khan Terah laga khandan khan ase. Terah anise Abram, Nahor aro Haran, aro Haran anise Lot. Aro Haran tai laga baba Terah laga age tai jonom hua desh te murise, Chaldees jati khan laga Ur te. Aro Abram aro Nahor nijor nimite maiki luise. Abram laga maiki laga naam asile Sarai, aro Nahor laga maiki laga naam asile Milcah. Haran laga chukuri Milcah laga baba, Iscah laga baba. Hoile bi Sarai suka asile, tai laga bacha nai. Aro Terah tai laga chukura Abram ke luise, aro tai laga chukura laga chukura Haran laga chukura Lot ke, aro tai laga chukura laga maiki, tai laga chukura Abram laga maiki. Aro tai khan itu khan logote Chaldees jati khan laga Ur pura ulai kena jaise, Canaan desh te jabole, aro tai khan Haran te ahise, aro tate thakise. Aro Terah laga din khan asile 205 sal, aro Terah Haran te morise. Suru te, chapter 12. Ishwar Abram ke matise. Itya utu Malik Abram ke koisile, "Ulabi, apuni nijor desh pura, aro apuni laga ghor manu pura, aro apuni laga baba laga ghor pura, ekta desh te juntu ami apuni ke dikhabo. Aro ami apuni laga ekta dangor desh banabo. Aro ami apuni ke ashis kuribo. Aro apuni laga naam dangor banabo, aro apuni hobo ekta ashis. Aro ami tai khan ke ashis kuribo, jun apuni ke ashis kure, aro tai ke gali kuribo, jun apuni ke gali kure. Aro apuni pura prithibi sob ghor manu khan ashis pabo." Enika pura Abram jaise, jinika utu Malik tai ke koise, aro Lot tai logote jaise. Aro Abram 75 sal asile, jitia tai Haran pura ulai kena jaise. Aro Abram tai laga maiki Sarai ke luise, aro tai laga kukai laga chokora Lot, aro tai khan laga sob saman ji tai khan joma kurisile, aro utu manu khan ke, utu manu khan ji tai khan Haran te paise, aro tai khan Canaan desh te jabole lagise, aro Canaan desh te tai khan ahise. Aro Abram utu jaga par kuri kena Shechem laga jaga te ahise, More laga bahar nathakia jaga. Aro titia Canaan jaga jati khan aro utu jaga te asile. Aro utu Malik Abram osor te ahise, aro koise, "Apuni laga bichon ke ami itu jaga dibo." Aro tai tate utu Malik nimite ekta puja jaga banaise, jun tai osor te ahise. Aro tai tate pura ulai kena Bethel laga purab te ekta bahar te jaise. Aro tai laga triple ghor lagaise, paschim phine Bethel thaki kene, aro purab phine Hai, Aro tate tai utu Malik nimite ekta puja jaga banaise. Aro utu Malik laga naam pura matise. Aro Abram birai thakise, dakshin phine jai thaki kene. Egypt te Abram aro utu jaga te kha lua na pa a hoise. Aro Abram nije Egypt te jaise tate olop thakibole. Kile koile utu jaga te bia pura kha lua napa hoise. Aro enika hoise, jetia tai Egypt te khusibole osor ahise, titia tai tai laga maiki Sarai ke koise, "Etia sabi, ami jani ase, apuni sabole ekta sundur maiki ase. Etu nimite enika hobo, jetia Egypt jati khan apuni ke sabo, titia tai khan kobo, 'Etu tai laga maiki ase,' aro tai khan ami ke morai dibo. Hoile bi tai khan apuni ke jinda rakhibo. Kobi, ami prarthana kuri ase apuni logote. Apuni ami laga bhuini ase. Titia apuni nimite etu ami logote bhal hobo. Aro apuni nimite ami laga atma jinda thakibo." Aro enika hoise, tate jetia Abram Egypt te ahise, Egypt jati khan utu maiki ke saise, tai bishi sundur ase. Pharaoh laga neta khan bi tai ke saise. Aro Pharaoh osor te tai ke bhal khuise. Aro utu maiki ke Pharaoh laga ghor te loi jaise. Aro tai nimite tai Abram ke bhal pura rakhise. Aro tai laga asile bhera, aro guru khan, aro gada khan, aro mota nokor khan, aro maiki nokor khan, aro maiki gada, aro ut khan. Aro utu Malik Abram laga maiki Sarai nimite Pharaoh aro tai laga ghor ke dangor bimar khan pura bimar kuri dise. Aro Pharaoh Abram ke matise, aro koise, "Etu ki ase, ji apuni ami ke kurise? Kile apuni ami ke koa nai, tai apuni laga maiki asile? Kile apuni koise, tai ami laga bhuini ase? Titia ami tai ke ami laga maiki kuribole asile. Etia etu nimite sabi, apuni apuni laga maiki tai ke lobi, aro nijor rasta jabi." Aro Pharaoh tai laga khuta tai laga manu khan ke koi dise, aro tai khan tai ke jabole dise, aro tai laga maiki ke, aro sob ji tai laga asile. Isor para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise, aro Pavitra Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Isor he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.